storybook and see what story awaits us. This section is Manann. And before I start the story, let's take a look at this picture here, which is a picture of the Isle of Man. The Isle of Man. And the god Mhanannáin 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 Mhanannáin, son of Léir, and Mhanannáin Mhanannáin is the god of the sea, and Léir, his father, might be familiar to you because of the Shakespeare play King Lear, King Lear, King Lear, which is based on the Irish myth of King Lear, Lear, who was the ancient god of the ocean before Mhanannáin Mhanannáin, his son, became god of the sea. So King Lear in the Isle of Man is named after Mhanannáin Mhanannáin. The Isle of Man is named after Mhanannáin Mhanannáin. And you can see on the island we have an gcaisleán, the castle, agus the feirmeoir ag obair leis an air. There's farmers working with the grass leis an tlaí. The word for hay in Irish is tlaí, T-U-I, father. Agus an couple, agus an leong. I forget what word they use for a ship in the Isle of Man in the story, but we will find out. But you can see the cape of Mhanannáin Mhanannáin, the brat, the mantle, which is a traditional Irish piece of clothing. Agus an tla, the spear, an tla. So let's begin our story. Punann Mhanannáin. Punann Mhanannáin. Fado the rialor Mhanann in Chrí. Manann an tanam a bhíir. Chonnaí Mhanannáin I gcaisleán bhaile bharúil. Bhí rairg amach thar an bhór I ngeachtró aige an a thiomra lepa. Déide sé súil chead a chanál chorach draíochta. Scúbra na domhan an ghlaadach agus a chapel. Bhí a chapel in Anna in ann carbad Mhanannáin a haring tar muir fiú nar a bhí an na tanta I mar na neirt. Ach bhí tuilleach lena chis sin aige. Bhí clóga fólathe agus clógad do ag ag Mhanannáin chumá. Nuair a chorach sé an clóga agus an clógad ní éadí fiú bar a leiricha agháil. Bhí cáil na cléocha an ré chumá. Nuair a heastí uig dúil ó cheann go ceann an HOilean. Chru Mhanannáin chru mheirg an HOilean féin. Tríchos I bhorm rotha agus rolío sé timpeall an dóigh sin. Bhíoch bhuintear an HOilean cias bhíonn túil a íoc le Mhanannáin. Ba éigean do gach ceann tí Punann den bhéir a bavhéir a chud talamh a iompar leis go bar bharúil mar chias. Ní raibh le hiic ach Punann amháin mar go raibh feirmeocha beaga bochta HOilean Mhanann.
an cheo timpeall an chosta agus bhaisteach ag leascail anuas chnacáin mharúil. Ní raibh feas ar bith sa bhéir, níor éirí le feirmeoir ar bith bar mha féir a fháil, ach mar sin féin, bhí orthú an Punann ba bhéir a bhí acu a fhagaill ag an doras a gcaisleán an Mhananáin. Bhí Fianna gcaisleán ina feirmeoir an Mhanann. Bhíorín cantarach caintach bhí ann a lean a chomhairle chanrach féin, ar aon rud eile ba bhreaillis ag bheith ag priomhsceal agus ag Draíocht ag gcaisleán agus ag gcaisleán go dtí go raibh a theangas spalba, agus fiú an sin leanana sé leis ag gcainneal. Ba chrainn le Fiann Gréagán obair chrua, ba uair leis a chud gromhráin féin a leamach, ba chráin leis an féir a scapa amach le trimú, ba uair leis an fór a bhaint. Ach ar nós gach duine eile bhí a funin féir a chur ag gach a Mhananáin. Ní bhaidigh Mhanannáin uaimse ach ar Punann féir is suairí agus is lú is féidir liom a fháil ar ma airm. Taige a méonse ag gur áras ar na gnáimh chun na Punann is fearr a bheith go barúil mar bhí dealach Mhanannáin. Chuaigh sé ar a aistear agus é ag caint faoine an fháil. Faoine a raibh sé le bailí suas an gcaisleán gearra go dtí an gcaisleán bhí a intin leann le smaointe dorcha. Nuair a chreach sé sciabóil Mhanannáin, chaith sé an féir uaig ag an chosa. Bhí crí on Gréagáin lean de chéachail. So, tá picture eile ann faoin Fiann Gréagáin agus a chud an bhí agus an an taí. So tá madra ann, tá bó ann, tá lacha ann, tá scín ann. Taige a méimse a chéile ag céine ar sa Fiann Gréagáin leis féin. Tá an féir má uileann sa gcaisleán agus gan agamsa sa bhaile a chan beagáin. Chomh luath is a diontaí Mhanannáin a chreim leis a chun leabhart léana lucht ghoideachta happy Fiann Gréagáin an deis agus cib sé leis a chá fan an bra den bhéir ba air. Réis sé chógáasta is a bhí ina chosa síos le fanna an sléomha agus is teach trí na chur a scúla féin. Ní bhacha duine ar bith mé, duine ar bith ar sa Fiann agus bab bheag nach raibh manga ar a bhéal, ach ní raibh an ceart ag Fiann Gréagáin, ba ar nach bhacha duine ar bith draíocht ghoideachta Mhanannáin é, ach ag an namáid déireanach chas Manannáin a cheann agus a chunaigh sé Fiann ag sciabú an dá Punann féir ba bhéir go bhain an sularthe sé leis as barúil agus an chaí ag féadáil ina chluasa. An bhfad dar ceann chuí Fiann ag cothú a chud ealaigh. Chaith sé an bia ba air a bhí a chucú ach ní raibh aon bhfad dó ann, ní raibh aon spéis ag an ealachán, díal fin ar an bhiceach ag an Mhanann. Bhí an féir gan ithe fós faoin oíche a bhí ag beitheadh ag géanamh go bronnach ag stiúcha leis an ocras. Ní raibh aon rogha ag Fiann a chuntaí má a chlána amach as an bhiceach agus féir as an sciabal féin a thabhairt isteach. Más go mé mo chuid féir féin leis an féir chuide amárach. Ar sa Fiann Gréagáin, sin an rud a chaní mé, ach nuair a chanaigh Fiann go dtí an bhiche an bhfáidin dar ceann, bhí
nach súrach an bhartú, ró leisgúil chun fér má áhas, ach aclí go leor chun ri sios casan bharú, le chá funan den fér is fiar a bhanan faoi d'ascail. Machim drit an uairsa a aon chríogáin, ach bíoch seo ina ráhat a bhain tirvanan ilig, ná tain chud ná féil. Chanig geabhra grúa go ferm aon chríogáin an bhliain sin, ach bhí ahrú béasa a in faoin gearach d'obair sé go glú reachtach fá an tara, nar chanig an támachan an cíos a bhreachaigh Mhanannáin, ní raibh Punann fér níos bhear an ilig, hOilean ilig ná an Punann achag faoin chríogáin. So that is the story of Punann Mhanannáin. Punann Mhanannáin. Punann Mhanannáin. And next week we will continue with the stories of the Isle of Man with Gcaisleán Iskra, Gcaisleán Iskra, Gcaisleán Iskra, 5 fishermen. Ein, a dó, a trí, a cear, a chuig. So Punann Mhanannáin. Thank you so much for listening to this ASMR video. This is ASMR Draíocht. I hope to publish a video every Monday night and Thursday night. Mondays will be dedicated to reading HOilean, and Thursdays will be something random, something different. If you liked this video, please leave a like, subscribe to my channel, and comment below what kind of